Марие, Дево чистая, Пресвятая Богородице, радуйся, Невесто не невестная, Царице, Мати, Дево, руно все покрывающее, радуйся, Невесто не невестная, превысшая небесных сил, нетварное сияние, радуйся, Невесто не невестная, ликов девичьих радосте и ангелов превысшая, радуйся, Невесто не невестная, небес честная сило и свете паче всех светов, радуйся, Невесто не невестная, честнейшая Владычице всех небесных воин, радуйся, Невесто не невестная, всех праотцев надеждо, пророков исполнение, радуйся, Невесто не невестная, в подвизе Ты помоще, кивоте Бога Слова, радуйся, Невесто не невестная, и девам ликование, и матерем отраду, радуйся, Невесто не невестная, целомудрия наставнице, душ наших очищение, радуйся, Невесто не невестная, покрове ширший облака и страждущих пристанище, радуйся, Невесто не невестная, немощных покров и заступнице, надеждо ненадеждных, радуйся, Невесто не невестная. Марие, Мати Христа, истиннаго Бога, радуйся, Невесто не невестная, Ааронов жезле прозявший, сосуде тихой радости, радуйся, Невесто не невестная, всех сирых и вдов утешение, в бедах и скорбех помощи, радуйся, Невесто не невестная, священная и непорочная, Владычице всепетая, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй мя грешнаго. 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 Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй мя грешнаго. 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 Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй мя грешнаго. Господи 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 Иисусе Христе, Сыне Божий, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй мя грешнаго. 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 Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего. Внегда воззвати ми к Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою. Воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи. Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения о устнах моих. Не уклони сердце мое словеса лукавствия, не вщевати вины о гресех. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Всемирную славу, от человек прозябшую, и Владыку росшую, небесную дверь, воспоим Марию Деву, бесплотных песнь неверных удобрение. Сия бо явися небу и храм божества, сия преграждение вражды разрушивши, мир веде и царствие отверзе. Сию убо имуще веры утверждение, поборника и мамы из нея росшагося Господа. Дерзайте убо, дерзайте, людие Божии, ибо той победит враги, яко всесилен. Возбранной воеводе победительная, яко избавльшеся от злых благодарственная, восписуем Ти ради непобедимую от всяких нас бед свободи. Да зовем Ти: радуйся, Невесто не невестная. Написовавшеся иногда со старцем Иосифом, яко от семени Давидова в Вифлееме Мариам, чрево носящи безсеменное рождение, наста же время Рождества и место ни едино жебе обиталищу, но якоже красная палата, вертеп Царице показашеся. Христос рождается, прежде падший воскресити образ. Ангельския предыдите силы, иже в Вифлееме уготовайте ясли. Слово бо рождается, мудрость происходит, приемлет целование Церковь, на радость Богородицы людиерцем благословен пришедый, Боже наш, слава Тебе. Днесь рождается от Рукою всю содержай тварь, пеленами якоже земен повивается, иже существом неприкосновенен Бог, в яслех возлежит, утвердивый небеса Словом вначале. ману дождливы люди, волхвы призывает, жених церковный, дары сих приемлет сын Девы. Поклоняемся Рождеству Твоему, Христе. Поклоняемся Рождеству Твоему, Христе. Поклоняемся Рождеству Твоему, Слава в вышних Богу, и на земли мир, в человецех благоволение. Хвалим Тя, благословим Тя, кланяем Ти ся, славословим Тя, благодарим Тя, великия ради славы Твоея. Господи, Царю Небесный, Боже Отче Вседержителю, Господи, Сыне Единородный, Иисусе Христе и Святый Душе. Господи Боже, Агнче Божий, Сыне Отечь, вземляй грех мира, помилуй нас, вземляй грехи мира. Приими молитву нашу, седяй одесную Отца, и помилуй нас. Яко Ты еси един свят, Ты еси един Господь, Иисус Христос, во славу Бога Отца. Аминь. На всяк день благословлю Тя и восхвалю имя Твое во веки и в век века. Сподоби, Господи, в день сей без греха сохранитися нам. Благословен еси, Господи Боже отец наших, и хвально и прославлено имя Твое во веки. Аминь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Господи, прибежище был еси нам в роды род. Азрех, Господи, помилуй мя. Исцели душу мою, яко согреших Тебе. Господи, к Тебе прибегох, научи мя творити волю Твою, яко Ты еси Бог мой. Яко у Тебе источник живота, во свете Твоем узрим свет. Пробави милость Твою ведущим Тя. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Милость мира, жертву хваления и со Духом Твоим имамы ко Господу. Достойно и праведно есть покланятися Отцу и Сыну и Святому Духу, Троице Единосущней и Нераздельней. Свят, свят, свят Господь Саваоф. Тебе благословим. Тебе благодарим, Господи, и молим Ти ся, Боже наш. И молим Ти ся, Боже наш. И молим Ти ся, Боже наш. Достойно есть, яко воистину, блажити Тя, Богородицу, присноблаженную и пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу, Тя величаем. И вся, Помощник и Покровитель бысть мне во спасение, сей мой Бог, и прославлю Его, Бог отца моего, и вознесу Его, славно бо прославися. Помощник и Покровитель бысть мне во спасение, сей мой Бог, и прославлю Его, Бог языцы и покоряйтеся, яко с нами Бог. Услышите, до последних земли, яко с нами Бог. Могущии, покоряйтеся, яко с нами Бог. Иже аще совет совещаваете, разорит Господь, яко с нами Бог. Страха же вашего не убоимся, ниже смутимся, яко с нами Бог. И уповая буду на Него, и спасуся им, яко с нами Бог. Яко отроча родися нам сын, и дадеся нам, яко с нами Бог. И мира его несть предела, яко с нами Бог. И нарицается имя его велико, совета ангел, яко с нами Бог. С нами Бог, разумейте, языцы, и покоряйтеся, яко с нами Бог. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. С нами Бог, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. С нами Бог, яко с нами Бог. Безначальнаго света из тьмы свет дивный создавшаго, и светом познания Человеколюбца Христа. Возлюбившего Отцы богомудрии, во свете тому повелении, добре ходиша, и от Него светом благодати просвещеся, нам со тьмою страстей борющимся, светильницы явишася, ихже молитвами Светодавче Господи, умы просвети и сердца наша очисти, яко благо утробе. Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны. И спаси, Блаже, души наша. Да воскреснет Бог, и расточатся врази Его, и да бежат от лица Его ненавидящии Его. Пасха священная нам днесь показася, Пасха нова святая, Пасха таинственная, Пасха всечестная, Пасха Христос Избавитель, Пасха непорочная, Пасха великая, Пасха верных, Пасха двери райския нам отверзающая, Пасха всех освящающая верных. Яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня. Приидите от видения, жены благовестницы, и Сиону рцыте: приими от нас радости благовещения воскресения Христова. Красуйся, ликуй и радуйся, Иерусалиме, Царя Христа узрев из гроба, яко жениха происходяща. Тако да погибнут грешницы от лица Божия, а праведницы да возвеселятся. Мироносицы жены, утру глубоку представша ко гробу Живодавца, обретоша ангела на камени седяща, и той, провещав им сице, глаголаше: Что ищете живаго с мертвыми? Что плачете нетленнаго во тли? Шедше проповедите учеником Его. Сей день егоже сотвори Господь, возрадуемся и возвеселимся вонь. Пасха красная, Пасха Господня, Пасха, Пасха всечестная нам возсия, Пасха радостию друг друга. любиме, о Пасха, избавление скорби, ибо из гроба днесь, яко от чертога возсияв Христос, жены радости исполни, глаголя: Проповедите апостолом. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Воскресения день, и просветимся торжеством, и друг друга обымем. Рцем, братие, и ненавидящим нас простимся воскресением. И тако возопим: Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим Приидите, поклонимся и припадем Ему. Благослови, душе моя, Господа. Благословен еси, Господи. Господи Боже мой, возвеличился еси зело. Благословен еси, Господи. Во исповедании и в велелепоту облекся еси. Благословен еси, Господи. Творяй ангелы Своя духи и слуги Своя пламень огненный. Посреде гор пройдут воды, исполнятся благости и слава Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми к Тебе. Услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею жертва вечерняя. Услыши мя, Господи. Господа вси языцы. Похвалите Его, вси людие. Ныне Честным иконам Христовым покланяющеся православнии. Утвердися милость Его на нас. Истина Господня пребывает вовек. Первообразом уносится глаголет Василий, честь иконы сего ради любви почитаем иконы Спаса Христа и святых всех. Дасих собравше, никогда же ныне злочестие отведемся. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Безначальным и божественным естеством невидимый человек виден быть отроковице. От чистых Твоих кровей за крайнее благо утробие Егоже плоти написавше подобие, честно покланяемся вси вернии и благочестно величаем. Свете тихий, святыя славы безсмертнаго Отца Небеснаго, святаго, блаженнаго Иисусе Христе, пришедше на запад солнца Сыне Божий, живот даяй. Благословена Ты в женах, и благословен плод чрева Твоего. Яко Спаса родила еси душ наших. Бо, Господи, явися нам благословен, гряды во имя Господне. Пречистому Твоему образу покланяемся, Благий, просяще прощения согрешений наших. Христе Боже, О священных храме. И раю словесных единственная похвало, из нея же Богоплотися и младенец бысть. Прежде век сый Бог наш, ложесна бо Твоя престол сотвори, и чрево Твое пространнее небес соделала. О Тебе радуется благодатная всякая тварь. Слава Тебе. На небо очи пущаю моего сердца. К Тебе Спасе, спаси мя Твоим осиянием. Помилуй нас, согрешающих, Тебе много на всякий час. О Христе мой, и даждь образ прежде конца покаятися Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святому Духу, еже царствовати подобает, освящати, подвизати Тварь. Бог бо есть единосущен Отцу и Слову. Воскресение Смертию смерть разруши. Господи, по велицей милости Твоей. И по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое. Наипаче омый мя от беззакония моего. И от греха моего очисти мя. Яко беззаконие мое знаю. И грех мой предо мною есть выну. Тебе единому согреших. И лукавое пред Тобою сотворих. Яко да оправдишися во слове всех твоих. И победиши внегда судити ти. Се бо в беззакониих зачат есмь. И во гресех роди мя мати моя. Се бо истину возлюбил еси. Безвестная и тайная премудрости Твоея явил ми еси. Окропиши мя иссопом, и очищуся. Омыеши мя, и паче снега убелюся. Слуху моему даси радость и веселие. Возрадуются кости смиренные. Отврати лице Твое от грех моих. И вся беззакония моя очисти. Сердце чисто созижди во мне, Боже. И дух прав обнови во утробе моей. Не отвержи мене от лица Твоего. И Духа Твоего Святаго не отыми от мене. Воздаждь ми радость спасения Твоего. И Духом Владычним утверди мя. Научу беззаконныя путем Твоим. И нечестивии к Тебе обратятся. Избави мя от крови, Боже, Боже спасения моего. Возрадуется язык мой правде Твоей. Господи, устне мои отверзеши. И уста моя возвестят хвалу Твою. Яко аще бы восхотел еси жертвы, дал бых убо. Всесожжения не благоволиши. Жертва Богу дух сокрушен. Сердце сокрушенно и смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона. И да созиждутся стены иерусалимския. Тогда благоволиши жертву правды. Возношения и всесожегаемая. Тогда возложат на алтарь Твой тельцы. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Окаянныя, отверзи ми двери, Жизнодавче. присно и во веки веков. Аминь. На спасения стези настави мя, Богородице, скверны не во грехи окаля душу мою. И в лености все житие мое. Жди. Но Твоими молитвами избави мя от всякия нечистоты. Помилуй мя, Боже, по велицей милости Твоей и по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое. Множество содеянных мною лютых, помышляя окаянных, трепещу. Страшнаго, несуднаго, но надеяся на милость благоутробия Твоего, яко Давид вопиюти. Помилуй мя, Боже, всем на гору Галилейскую, верую Христа видети, глаголюща власть прияти вышних и нижних. Научимся, како учит крестити во имя Отца и Сына и Святаго Духа страны вся. Из пребывати соученики, неразлучно, якоже обещася, до скончания века. Моисей во время воздержания закон приял и люди привлече. Илия постился, небеса заключи, триеже отроци Авраам сти мучителя беззаконующа пощением победиша. Имже и нас Спасе сподоби воскресение улучшити, сице вопиющих: Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава в вышних Богу, и на земли мир, в человецех благоволение. Хвалим Тя, благословим Тя, кланяем Ти ся, славословим Тя, благодарим Тя, великия ради славы Твоея. Господи, Царю Небесный, Боже Отче Вседержителю, Господи, Сыне Единородный, Иисусе Христе и Святый Душе, Господи Боже Агнче, Боже Сыне Отеч, вземляй грех мира, помилуй нас. Вземляй грехи мира, приими молитву нашу. Седяй одесную Отца, помилуй нас. Яко Ты еси един свят, Ты еси един Господь, Иисус Христос в славу Бога Отца. Аминь. На всяк день благословлю Тя и восхвалю имя Твое во веки и в век века. Сподоби, Господи, в день сей без греха сохранитеся нам. Благословен еси, Господи Боже отец наших, и хвально и прославлено имя Твое во веки. Аминь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Господи, прибежище был еси нам в род и в род. Узри, Господи, помилуй мя, исцели душу мою, яко согреших Тебе. Господи, к Тебе прибегох, научи мя творити волю Твою, яко Ты еси Бог мой, яко у Тебе источник живота, во свете Твоем узрим свет. Пробави милость Твою ведущим Тя. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Спасение миру быть, поем: воскресшему из гроба и начальнику жизни нашея, разрушиву смертию смерть, победу даде нам и велию милость. Избранной, Воеводе Победителе ная. Яко избавившеся от злых, благодатственная восписуем Ти, раби Твои, Богородице. Но яко имущая державу От всяких нас бед свободи, да зовем Ти, Ради Благослови, душе моя, Господа, благословен еси Господи. Благослови, душе моя, Господа, и вся внутренняя моя, имя святое Его. Благослови, душе моя, Господа, и не забывай всех воздаяний Его, очищающаго вся беззакония твоя, исцеляющаго вся недуги твоя, избавляющаго от истления живот твой, венчающаго тя милостию и щедротами, исполняющаго во благих желание твое. Обновятся яко орля юность твоя. Творяй милостыни Господь, и судьбу всем обидимым. Сказах пути своя Моисееви, сыновом Израилевым хотения своя. Щедр и милостив Господь, долготерпелив и многомилостив, не до конца прогневается, ниже вовек враждует. Не по беззакониям нашим сотворил есть нам, ниже по грехом нашим воздал есть нам. Яко по высоте небесней от земли утвердил есть Господь милость свою на боящихся Его. Елико отстоят восточцы от запад, удалил есть от нас беззакония наша. Якоже щедрит отец сыны, ущедрит Господь боящихся Его. Яко Той позна создание наше, помяну, яко персть есмы. Человек яко трава, дни его яко цвет сельный, тако отцветет. Яко дух пройде в нем, и не будет, и не познает тому места своего. Милость же Господня от века и до века на боящихся Его, и правда Его на сынех сынов, хранящих завет Его и помнящих заповеди Его творития. Господь на небеси уготова престол свой, и царство Его всеми обладает. Благословите Господа, вси ангели Его, сильнии крепостию творящии слово Его, услышати глас словес Его. Благословите Господа, вся силы Его, слуги Его, творящии волю Его. Благословите Господа, вся дела Его, на всяком месте владычество Его. Благослови, душе моя, Господа. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и Аминь. блаженную и пренепорочную и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истрения Бога Слова рождшую, сущую Богородицу, Тя величаем. С нами Бог, разумейте, языцы, и покоряйтеся, яко с нами Бог. С нами Бог, разумейте, языцы, и покоряйтеся, яко с нами Бог. Услышите, до последних земли, яко с нами Бог. Могущии, покоряйтеся, яко с нами Бог. Страха же вашего не убоимся, ниже смутимся, яко с нами Бог. Господа же Бога нашего, Того святим, и Той будет нам страх, яко с нами Бог. Видеша свет велий, яко с нами Бог, живущии во странней сени, смертней свет воссияет на выход, яко с нами Бог, яко отроча родися нам, Сын и дадеся нам, яко с нами Бог, и нарицается имя Его Велика, Совета, Ангел, яко с нами Бог, Отец будущаго века, яко с нами Бог, с нами Бог, разумейте, языцы, и покоряйтеся, яко с нами Бог. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. С нами Бог, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. С нами Бог, яко с нами Бог. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего. Внегда воззвах Взыщите Бога, и жива будет душа ваша. Не отвратит лица Твоего от отрока Твоего, яко скорблю, скоро услыши мя. Вонмем, души моей, Избавию. От конец земли к Тебе воззвах, покрыюся в крове крил Твоих, тако воспою имени Твоему вовеки. человек нас ради. Каяждо от Тебе бывших тварей благодарение Тебе. Приносим. Ангели пение, небеса звезду. Возвесть дары пастырие чудо. Земля вертеп, пустыня ясли. Мы Иже прежде век, Боже, помилуй нас. Рождество Твое, Христе Боже наш, возсия мирови свет разума, в нем бо звездам служащии звездою учахуся Тебе кланятися, Солнцу правды, и Тебе видети с высоты востока, Господи, слава Тебе. Хвалите имя Господне, хвалите, раби Господа. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Стоящии во храме Господни, во дворех дому Бога нашего. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Благословен Господь от Сиона, живый во Иерусалиме. Аллилуйя, Богу богов. Аллилуйя. Яко вель милость Его. Аллилуйя. Исповедайтеся Господеви Господей. Аллилуйя. Яко век милость Его. Аллилуйя. Раздельшему Чермное море в разделения. Аллилуйя. Яко век милость Его. Аллилуйя. И проведшему Израиля посреде его. Аллилуйя. Яко век милость Его. Аллилуйя. Яко во смирении нашем помянул ны Господь. Аллилуйя. Яко век милость Его. Аллилуйя. Избавил ны есть от врагов наших. Аллилуйя. Яко век милость Его. Аллилуйя. Исповедайтеся Богу Небесному. Аллилуйя. Яко век милость Его. Аллилуйя. Величаем Тя, Живодавче Христе, нас ради ныне плотию рождшагося от бездне вечныя и Пречистыя Девы Марии Нареках Иерусалим, глаголющия: истощайте, истощайте до основаниего. Аллилуйя. Тщи Вавилоня покаянная, блаженны же воздаст тебе воздаяние твое, еже воздала еси нам. Аллилуйя. Блажен иже имет и разбиет младенцы твоя о камень. Аллилуйя. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Ангельский собор удивися, зря Тебе, мертвых вменившася, смертную же, Спасе, крепость разоривша и с собою Адама воздвигша, и от ада вся свободша. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Почто мира смилостивными слезами, о ученицы, растворяете блистаяся во гробе, ангел мироносицам вещаше: Выдите вы гроб и уразумейте, Спас бо воскресе от гроба. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Зело рано мироносицы течаху ко гробу Твоему рыдающа, но предста к ним ангел и рече: Рыдания время преста, не плачите. Воскресение же апостолом рцыте. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Мироносицы жены Смирры, пришедша ко гробу Твоему, Спасе, рыдаху. Ангел же к ним рече глаголя, что с мертвыми живаго помышляете, яко Бог бо воскресе от гроба. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Поклонимся Отцу и Его Сынови и Святому Духу, Святей Троице во едином существе, серафимы зовуще: Свят, свят, свят еси, Господи, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Жизнодавца рождши, греха деву Адама избавила еси, радость же Еве в печали место подала еси, падшия же от жизни к сей направи, и с Тебе воплотивыйся Бог и человек. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. буди, иного бо разве Тебе помощника в скорбех не имамы? Господи сил, помилуй нас. Господи сил, с нами буди, иного бо разве Тебе помощника в скорбех не имамы? Господи сил, помилуй нас. Хвалите Бога во святых Его, хвалите Его во утверждении силы Его. Господи сил, с нами буди, иного бо разве Тебе помощника в скорбех не имамы? Господи сил, помилуй нас. Хвалите Его на силах Его, хвалите Его по множеству величествия Его. Господи сил, с нами буди, иного бо разве Тебе помощника в скорбех не имамы? Господи сил, помилуй нас. Хвалите Его во гласе трубнем, хвалите Его во псалтири и гусле. Господи сил, с нами буди, иного бо разве Тебе помощника в скорбех не имамы? Господи сил, помилуй нас. Хвалите Его в тимпане и литсе, хвалите Его во струнах и органе. Господи сил, с нами буди, иного бо разве Тебе помощника в скорбех не имамы? Господи сил, помилуй нас. Хвалите Его в кимвалех доброгласных, хвалите Его в кимвалех восклицания, всякое дыхание да хвалит Господа. Господи сил, с нами буди, иного бо разве Тебе помощника в скорбех не имамы? Господи сил, помилуй нас. Хвалите Бога во святых Его, хвалите Его во утверждении силы Его. Господи сил, с нами буди, иного бо разве Тебе помощника в скорбех не имамы? Господи сил, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Господи, аще не быхом святыя Твоя имели молитвенники и благостыню Твою милующую нас, како смели быхом, Спасе, пети Тя, Егоже славословят непрестанно ангели, сердце венче, пощади души наша. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Многая множества моих, Богородице, прегрешений. К Тебе прибегу, на Тя возлагаю, Мати Божия, сохрани мя под кровом Твоим. Звезда возсия от Иакова в вертепе, приидем и мы пред праздственная совершающа. Тецем с волхвы, с пастырьми идем, видим Бога в пеленах, видим Деву, млеко питающую. О, ужасно видение! Царь Израилев, Христос приходит. Дева днесь пресущественнаго рождает, и земля в вертеп неприступному приносит. Ангели с пастырьми славословят, волхви же со звездою путешествуют. Нас бо ради родися, отроча младу привечный Бог. Христос. душа моя Господа, и возрадовася дух мой о Бозе Спасе моем. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу, Тя величаем. Яко презре на смирение рабы Своея, се во отныне ублажат мя вси роди. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу, Тя величаем. Яко сотвори мне величие сильное, свято имя Его, и милость Его в род и роду боящимся Его. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу, Тя величаем. Сотвори державу мышцею Своею, расточи гордыя мыслию сердца их. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу, Тя величаем. Низложи сильныя со престола и вознесе смиренныя, алчущия исполни блага, богатящияся отпустиши. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу, Тя величаем. Восприят Израиля, отрока Своего, помянути милости, якоже глаголах отцем нашим Аврааму и семени его даже до века. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу,